No i tak sobie z Majerem na wsi żyjemy. Gdzie drogi? Często puste. Domy zamiast wielkich bloków. Ładne widoki, łąki, pola, lasy, wszystko w sumie. Ogólnie coraz częściej czytam, jak to sobie ludzie chwalą życie na wsi. Wielu z miasta chciałoby na wieś. Ale niektórzy ze wsi chcieliby do miasta. No cóż, ja sobie już od dawna doceniam to, gdzie mieszkam. Zwłaszcza teraz, jak jest major od tych kilku lat. Jeszcze bardziej sobie ten człowiek docenia. Ta swoboda, ten luz. Te przestrzenie otwarte. No bo na wsi idziesz sobie taką ścieżką, drogą. A few moments later. A za chwilę taka droga zamienia się w łąki, pola i pastwiska. Albo w las. I tak sobie chodzimy po wsiach, bo oczywiście jeździmy też autem do innych wsi okolicznych. A no i major oczywiście na smyczy. Bo dziś ładny dzień i dużo spotykamy rowerzystów i ludzi z innymi psami na spacerze i nie tylko z psami. Całe rodziny chodzą na spacer. Popołudnie, bardzo ładna pogoda. No i trzeba majora pilnować. Ale gdy tylko robi się zimniej, no za chwilę będzie zima. Wtedy jest zdecydowanie mniej wszystkich i major może gonić ile chce luzem. Prawie, bo dzikiej zwierzyny też jest więcej w takich miejscach. Takie to nasze wiejskie życie. Jeszcze brakuje, żebyśmy jakąś farmę prowadzili. Mój owczarek zaganiający zwierzęta do zagrody. Ja obsługujący traktor. Orający, nawożący, siejący w polu. I tak dalej, i tak dalej. Naprawdę piękny dzień. Poprosimy więcej takich pięknych dni jesienią. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia następnym razem. Na razie.